Сэрэн! Дэлби ыспыттар. Бу бу кыылбыт сатаан туттарбат этэ, аны кэлэн күнү супту кинини манаан олорууһукпут. Хата Вера Павловна аны ханна да куоппат. Маннык элбэх айаҕы уонна хайдах иитэбит аһатабыт этиҥ эрэ бука баһаалыста, саатар уоппут да суох. Тоҕо диэтэр, ким эрэ аһара уойан, боруобады барытын алдьатан Кыысыман кэбиспитэ. доҕоттор, Биһиги электричествоны бэйэбит оҥоруохпут. Электричканан барбыппыт буоллар былыр үйэҕэ Простоквашиноҕа тиийбит буолуо этибит. Электричканан айаннаары кондиционердаах массыына атыыласпыппыт дуо? Холоон ини. Биһиги пробкаҕа сынньалаҥнык олороору кондиционердаах массыына атыыласпыппыт диэ. Бу манан барыахха. Хайыһардыы сылдьан быһалыы суол манна баар диэн көрбүтүм. Билиһиппиэппин биэрбэппин. Онто да суох нэһиилэ сылдьабын. Көрүн бу, хайдах таҥна сапта сылдьарбын. Арай баартарынан биэрдэххинэ? Онон-манан куттаамаан. Эһи баартыргытыттан куттанан бэт. Чабарыҥ, биир клиены кытта икки мүнүүтэттэн уһуннук кэпсэтэрин көҥүллэммэт. Аныгыскы киһи. Баартыр диэн ол аата туохха эмэ татастыһыахха диэн этэр. Холобура эн билэһипиэккин биэрэҕин, антан биһи үүт Ол биэрэбит. тугуй? Эһээхэ оҕобун да үүт иһэр. Арай миэхэ моруосыннай биэрэбит дииргит буоллар сөбүлэһиэм этэ. Оччоҕо маннык гыныахха. Бэлиһипиэккин туһанан электричество оҥоруохпут. Ол кэннэ холодильниктары үлэлэтиэхпит. Уонна бэлиһипиэтиҥ төһө кыайарынан элбэх моруосунай оҥорон биэриэхпит. О, дьэ бу холбоһук тэрилтэ диэн ааттанар дьыала. Мин сэрэйэрбинэн ханнык эрэ атын сиргэ кэллибит быһыылааҕа. Мин навигаторым сөпкө кэллигит диир. Уолчаан, этиэн дуо, бу ханнык дэриэбинэний? Простоквашино. Простоквашиноҕа уҥа диэки барыахтаах этигит. Аһаа. Мгм. Хайдах хайдаҕый? Эн навигаторгар эр киһи куолаһын туруоруоххун. Дьахтар куолаһа уҥаны-хаҥаһы буккуйар эрэ. Биир эрэ, биэ! Бэлэм буолла. Маҥнайгы скорость вентиляция систиэмэтэ. Иккис скорость уот систиэмэтэ. Үһүс скорость тымтар систиэмэ. Ура! Төрдүс скорость молодец, Шарик! Билигин компьютерын уонна интернетин холбоно. Шарик үчүгэй! Барда! Сэрэйбит сэрэх. Этэ сатаабытым дии. Бэлэһипиэтэ да, моруоһунайа да суох илиибин эрэ соттон хааллым. Мин эһиэхэ үҥсүү түһэриэҕим. Туох ааттаах өрө баран барытын алдьатар буоллун Шарик. Аһары үчүгэйдик аһатабыт дуу, хайдах дуу? Эһи хайҕаа да хайҕаа. Хайҕанан баран өрө барбакка. Ол сылдьар, кутталлаах кыыл бу баар. Үс ааҕабын. Биһиги кыыспытын ыыта оҕус. Оннук. Арааһа кутталлаах буолбакка, туһалаах кыыл быһыылаах. О, Вера Павловна, улааппыккын аҕай. Тоҕо тоҕо олороҕут? Харыстыгыт дуо? Э, отто электричество оҥороору гыммыппыт. Онтукубут баара туох да тыбыллыбата. Бэккэ толкуйдаабыккыт. Арай кыратык тупсаран биэрдэххэ. Бэлэм. Дьэ бу тэрили ким үлэлэтэн холонон көрүөн баҕарарый? Биһи ыттар олохпут биирдэ эрэ бэриллэр. Ол матроскун холонон көрдүк. Ону баара мин дьоҕус бизнес үлэһитэбин. Миигин харыстыах тустааххыт. Оччоҕуна хайдах гынабыт? Манна кимнээх эрэ көмөлөһүөхтэрин сөп. Бу курдук гынан биир кэм үлэлэтэ турдахха переменный ток баар буолуо. Игорь Уйбанабыс, дорообо! Кэл олор! Лимонадтан сайаҕын? Эһини кытта олорор солом суох. Ыччаттаргыт билиһипиэппин алдьыппыттарын билэҕит дуо? Мин кинилэргэ үҥсүү суруйдум. Маны ханна илдьэрим буолла, баһылыкка дуу, эбэтэр Ил Дархаҥҥа дуу? Суруйан буотах, сыыһа суоттаабыппыт. Эн билэһипиэккин биһиги тупсаран, саҥардан биэрбиппит. Эрэннэрбиппит курдук моруосунайын бу баар. Оксе, дьэ бу атын кэпсэтии. Мин манан посылканы да, суругу да таһыахпын сөп буолбут дии. Биһиги бары Простоквашиноны наһаа сөбүлээтибит. Онон манна дьиэ тутуохха диэн быһаарынныбыт. Улахан уонна бассейннаах. Ура! Куораттар, куораттар. Кэлэллэр, бараллар. Ол эрэн куруутун Простоквашиноҕа тэҥнэ тураллар. Маладьыастар. Хайа бу, тормозпыт. Тохто! Тохто!